I, Patricia Whiskers. Mai Rosambiris, Minister of Agriculture, Irrigation and Water. Munthawi yachakwera kuna nduna ziwiri. Samu Kawale Abidamia. Minister of Trade and Tourism, George Partridge. Munthawi yachakwera kuna nduna ziwiri. Vera Kantukule Fitumbiko Mumba. Minister of Natural Resources, Energy and Mining, Jean Matanga. MCP kuna nduna zitatu. Kama Jegete, Owen Chomanika, Umaso Ibrahim Matola. Minister of Education, Bright Isaka. Chakwera anasankha nduna ziwiri. Jesse Kabwira, Minister of Higher Education. Madaliso Wirima, Minister of Secondary Education. Pamene bamukhoza kuona ndalama za boma za seveka. Inu mukudziwa kuti anthu amene wakangosankhidwa amapasidwa galimoto, mafuta oyendera, nyumba yokhala, malawansi zosanena. In addition, nduna za Chakwera zina ndi PRO, personal assistant. Aliyense amapasidwa galimoto, mafuta oyendera, komanso nyumba. I, Madalitso Galoi. Patricia Whiskers, Bachelor of Communication, Bachasa College, wagwirapo ku Parliament. Panopa ndi MP wa Kulongwe na Nkhaga. Minister of Youth, Sports and Culture. Agwagulu, we have a woman from Northern Region, Madaso Baroi. Kungu wa nyumba ya Malamulo ku Kafukure, anamugonjesa Bire Kaunda. Graduate Babunda, Masters of Business Administration ku America. Panopa ni Minister of Health and Sanitation. Dr. Ben Piri, Minister of Local Government. Amene mukumudziwa bwino. Mbwemu anatenga sodi ndomwewu. Tinaona ma stadium ku Karonga, Chitipa, Kasungu ndi madera ozungulira. I, Ben Malunga Piri, Being chosen and appointed as a minister in the cabinet of Malawi. being chosen and appointed as minister in the cabinet of Malawi. Ulendo uno chamukomera so president kusankha Ben Piri pa udindo mwewu. Akusinthana ndi achimwendo. Achimwendo asanakale pa mpando umenewu amalikira mabasi. But now we have PhD holder in leadership management from America, Dr. Ben Piri. Ameneyu anakhalapo special assistant wa Mutharika, phungu wa nyumba ya Malamulo ku Cholo Central. Anali director of election, panopa ndi director of political affairs ku chipani cha TPP. Chakwera amasankha nduna zochokera banja limodzi. Tinaona Ken Kandodo ndi mulongo wake Khumbize Kandodo, wina Minister of Labor, wina Minister of Health. Gospel Kazako ndi mkazi wake Kusankhoma, wina nduna, wina Deputy Minister. Sadiki Mia ndi mkazi wake Abidamia. That was a shame. I, Joe Salvatore Chigona, Being chosen and appointed being chosen and appointed as a minister in the cabinet of Malawi. Mutharika akusankha munthu potengera maphunziro komanso experience. Mai Rosambiris mwachitsanzo amadziwa budget, anapanga maphunziro a budget. Awayika ku agriculture chifukwa ku agriculture atamagula fertilizer, chimanga ndi zina zambiri. Akuyenera kupanga budget yokwanira osati kugula fertilizer butchery. Dziko muno mulibe chimanga, amatenga chimanga Chakwera wagulitsa Tanzania. Honorable Minister, this is the oath of Cabinet Minister. I, Peter Mukito, Munthu amene ndophunzira bwino komanso ali ndi experience ya chitetezo. Anapanga master's degree in business administration. Wagwira ntchito ku polisi zaka zoposa 30. Anali guard commander wa Professor Bingwa Mutharika 5 years. Wakhalapo inspector general zaka zitatu. Chief of staff ku State House zaka 6. 2024 chipani cha TPP chinamusankha kukhala secretary general. Ndikuna pano ndi Minister of Homeland Security.
wachiwiri wake ndi Norman Chisale. Chisale ameneyu somasewe military intelligence officer, waendapo ndi Bakiri Muluzi, waendapo ndi Bingu. Kwa zaka 13 akuyenda ndi Professor Peter Mutharika. I, Norman Paulos Chisale, being chosen and appointed as a deputy minister in the cabinet of Malawi, Taonaena masiku apitawa apasidwa makalata owachotsa ntchito ngezi zimene akuchita akuzibisa da magesi ndikumaononga da madzi cholinga anthu amve kuwawa. Mukuchoka ntchito munala mawe Congress Party mwasakaza chuma cha boma ndiyero mukuzimisa da magesi. Nthawi yakutherani Jean Matanga, Minister of Energy, akubwera komweko kwesco. I, Jean Chifuniro Matanga, being chosen and appointed as a minister in the cabinet of Malawi, Tithokoze Mutharika osankha nduna za skulu. Enaja amasankha anthu owalikira mabasi kusegulira manda komanso kuvina kule. Jabi Muhango, Joel Chigona, Dr. Feston Kaupa, Nyamata ochokera ku Zomba, anali bwana kumanika panopa ni Minister of Transport, amachedwa doctor chifukwa ndi master's degree. Inu mukudziwa kuti unduna umene wa transport munthawi yachakwera anampasa mbusa wa Assemblies of God Jacob Hala. Lero Professor Mutharika waupereka kwa anthu oyenerera. Dr. Feston Kaupa ochokera ku Changalume. I, Feston Kaupa, do swear that I will be faithful and bear true allegiance Akulu sizoona dziko muno tikakhale ndi nduna yoyang'anira ma secondary school ndipo ukhalenso nduna yoyang'anira ma college. What is that? MCP inasankha nduna ziwiri za education, Jessica Bwira woyang'anira ma college ndiye kunali Madaliso Wilima woyang'anira ma secondary school. Professor Mutharika wathetsa zimenezi zimononga drama. Now we have a minister of education, Honorable Brad Isaga. Honorable Minister, this is now the oath of allegiance. Again, may I request you to repeat after me. I, Brad Msaga, Minister of Justice Wachakwera, anali lawyer wa Kamuzu, Titus Mvalo. Kamuzu ananda ma estate, nyumba za anthu, ngakhale magalimoto. Amene ine amene amapita ku court ndikumateteza kuti katundu ameneyo asalandidwenso. We have an issue kunchinju akaphwiti banda analandidwa katundu, analandidwa estate ndi mayi Kadzamira. So Titus Mvalo ndi lawyer wa Kamuzu amene anathandizira kulanda katundu osiyanasiyana m'dziko muno. Chakwera anamutenga ndikukhala Minister of Justice. Potero anakhazikitsa lamulo la Forfeiture Act. IMCB ndikuchenjezeni polisi imene mukuyinyadira lero iyi kungoti inu mwaluza ndi ma seconds yonse imanguti wa kwa Peter Mutharika. Ndipo ndikukuwuzani inuyo mukupangisa ukwati ndiye mupite ku shop mukagule Coca-Cola amalanda katundu, usamange nyumba Malata amalanda. Anthu ambiri anasauka m'dziko muno kugwiritsa ntchito Forfeiture Act. 1994 titanda democracy lamulo limene linachotsedwa. 2020 atabwera Chakwera kudzera kwa nduna imeneyi Titus Mvalo anabwezeretsanso lamulo limeneyi. Tinaona bambo Norman Chisale akulandidwa katundu akapita ku court, tipatseni umboni katundu mukuti ndi wakuba ndinamutenga kuti akuti ayi ife sitikudziwa kumene katundu unamutenga koma iweyo umalandira salary 400,000 unapezeka bwanji ndi 2 billion. Akulu, this is not fair. Tili ndi anthu ambiri mtauni amalandira 100,000 pa mwezi koma ndi magalimoto. Ena ndi makilina maofesi aboma ali ndi ma estate. Ndalama anazitenga kuti
nduna imeneyi mogwirizana ndi nyamata wa mkono umodzi amapita ku khoti ndi kulanda katundu wa Norman Chisale amene akuti munthu amene ndi wakuba tamulanda katundu, koma samapereka umboni kuti achisalewo ndalamazo anaba motani. Amagwisa ntchito Forfeiture Act pali nkhani imene achitika mu nthawi ya Kamuzu. Bambo wina wakulumpi analemera kwambiri Stephen Majahen Gondwe anachoka mdziko muno ali nyamata ndi kupita ku Zambia kugwira ntchito ya migodi. Pobwerera anabwera ndi ndalama, anagula zigayo, malole, magalimoto. Padali tsiku mwana wake anaenda ukwati, anapita ku Zuzu ngati munthu olemera ndi wakula Fanta, Coca-Cola. Apa yoni atamuona anafunsa kuti kodi iwe Coca-Cola yeseyo kupita naye kuti? Anafotokoza kuti ndi ukwati wa mwana ndikugula kuti anthu akasangalale. Nthawi yomweyo kunabwera polisi anammanga, anapita kumudzi kwawo ndikulanda zigayo, magalimoto, nyumba, maestate. Majahen Gondwe anasanduka munthu osauka. Zimene ndikufotokoza pano zinachitika 1982 kuyambira nthawi imeneyo mpaka pano katundu amene sanabwezedwe. So you can see how stupid this law Forfeiture Act inazunzira Malawi. Kama 1960s amagwira ntchito yake ku mines in Zambia, copper belt. Then after immense drama yokwanira, he decided to come home and invest in money. 1961 atabwera kumuzi kunoko, with the little money he had, he decided to buy a maize mill. Ndipo chigayo janaguladi patangotha mwezi unapezeka kuti this other morning kunyumba kunabwera polisi ali 110 akozota kufuna cheti zipita maya tusanoziwa pakapano pasimatanibe siti maziwa. Then atakhala masiku ochepa pa 30 October the same 1982 anabwera sonto wamanga tena polisi. Reason simaziwabe mpaka pano pamene boma inakweza noto munthu tete mulande katundu tamene yakuti panali Forfeiture Act. Mene makhazisa Forfeiture Act eno mazifusiri kodi amafuna aziranga anthu amene ali successful in business. Zinazo ndizongoda kwambiri futa kuthamangitsidwa nyumba ngati siza kwanu anthu mavutika ziko ngati muli ziko la ine yake yet ndife amalanga katundu yese analandidwa, nyumba zonse zinalandidwa, magalimoto onse anali nawo analandidwa, magalimoto anali nawo 5 ife ana naso akolowera sukulu tinasiyira panjira anthu amatikana. Nzofeza chisoni kuti pakamayanga anazamwalira kuti life imene anali subjected to inali yovuta kwambiri. Atankomangidwa bambo athu mayo tayomweyo MP anachosa, tayomweyo aboma anapita kulumpi kukalanda nyumba zimene amakhalamu, anandika moto imene anagulira aboma anatenga. Zonsezo ndizona kuti pakapanopa anafe tikulira sogolo athu linaonongeka, sogolo ana athunso linaonongeka, bambo mpaka anamwalira waiting for justice. Katundu wawo yes amakwana almost 200 million kwacha. He was given interim payment ya 20,000.